Garam berfungsi untuk menurunkan suhu pada adonan es krim sehingga adonannya menjadi beku dan berbentuk es. Jika tidak diberi garam, maka suhu adonan tidak akan berubah. Lalu, tambahkan topping sesuai dengan selera. Ketika adonan diputar, adonan es krim akan membeku dengan titik beku beberapa derajat di bawah titik beku air murni. Ketika es krim dicampur garam, akibatkan proses es mencair dan larut membentuk air garam. Proses ini membutuhkan panas dari luar. Campuran ini mendapatkan panas dari adonan es krim, maka hasilnya adonan es krim akan berat atau lembut. Garam berfungsi sebagai pada adonan es krim ketika adonannya menjadi beku dan berbentuk es. Jika tidak diberi garam, maka titik beku air 0 derajat Celcius sehingga jika es batu ditabur garam, es batu akan mencair, maka titik bekunya menurun, yaitu di bawah 0. Jadi tujuan dari percobaan ini adalah menghadirkan penerapan atau aplikasi dari penurunan titik beku larutan koligatif, dan hasil percobaan ini yaitu setelah adonan es krim diputar beberapa menit di dalam panci yang direndam gas yang diberi garam, maka es krim akan membeku dan bertekstur lembut. Apa hubungan praktik sehubungan ini dengan sifat koligatif larutan? Penurunan titik beku adalah karena reaksi antara garam dan es batu menyebabkan penurunan titik beku yang merupakan salah satu dari sifat koligatif larutan. Penurunan titik beku semakin besar ketika jumlah garam ditambah, sehingga suhu semakin rendah, sama dengan konsep sifat koligatif larutan yang hanya dipengaruhi jumlah partikel zat terlarut, bukan jenis pelarut. Titik bekunya sendiri terlihat dari luar baskom yang membeku. Inilah es batu yang telah diberikan garam, nantinya es batu cenderung mencair. Es batu
batu yang terdiri garam bisa bertahan sampai membuat sekitaran 3 toples es krim. Berikut kesimpulan yang dapat kita ambil dari percobaan ini, yaitu yang pertama terjadi penurunan titik beku yang disebabkan oleh penambahan garam pada es suhu, wadah, kaleng atau panci yang bersifat seperti konduktor membantu mempercepat proses pembekuan susu menjadi es krim. Yang ketiga, penggunaan garam kasar berkaitan dengan hukum laju reaksi partikel garam kasar yang besar akan memperlambat pencairan es batu. Yang keempat, penggunaan alas menjaga kestabilan proses pengocokan. Yang pertama, sifat koligatif larutan adalah sifat lawatan yang bergantung pada jumlah partikel zat terlarut dalam air. Arti larutan. Yang kedua, sifat koligatif larutan meliputi penurunan tekanan uap jenuh, kenaikan titik didih, penurunan titik beku, dan tekanan osmosis. Yang kedua, penurunan titik beku adalah perbedaan titik beku akibat partikel zat terlarut. Yang kedua, pembuatan es krim dengan campuran es dan air dapat dilakukan dengan penambahan garam sebagai penurunan titik beku larutan, sehingga terjadi proses perpindahan kalor dari adonan es krim ke campuran es batu, air, dan garam. Dalam membuat es krim, dalam panci diharuskan ditutup rapat tanpa ada celah dengan kuat agar es batu yang bercampur dengan garam tidak masuk ke dalam toples ataupun panci es krim tersebut. Yang kedua, mengocoknya atau mengaduknya dengan hati-hati agar tidak tumpah. Yang ketiga, menyiapkan es batu yang banyak agar tidak kekurangan saat es batu tersebut bercair.